Don't divide it out. And the last, you were higher than others. Stupid youth. It's a joke thing, bredda. Okay. A man a tell yuh plain and straight seh him nuh care bout wi, bredda. If yuh a seh, if yuh waan go a one next side, yuh free fi go a one next side. Your project a go stop. If you want to get another side, project a go slow and stop go. You don't want to stay here, okay? You can go. I didn't stop you. Your project a go slow down, so yuh know, Simon. Yeah. My project a go slow down. Last week, every day is raining. Very terrible. So somebody asked me, "Zano Farm, can you buy some water boot for me?" I said, "It's very difficult. But if you want, I can book for you. Book for you." And No, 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 no water boot. Money from you three times. Mi nuh want none. Wi can done a get a likkle drop a money and yuh waan tek money out a wi fi gears. Wi fi have gears, protective gears. Di company supposed to provide protective gears. Wi can't waan collect fi protective gears weh wi suppose. Right now wi deh pon di site and near juke mi, weh yuh a tell mi seh? If something juke mi inna my shoes, pon this, pon your side, 'cause mi employ your company. Weh yuh a tell mi seh? It's a lawsuit dat against yuh. A go reach yuh, 'cause something juke mi inna my foot, so it's a lawsuit a go reach yuh, so yuh supposed to provide protective gears. Without deducting out a mi pay. Yeah. Weh yuh a tell mi seh? Dat is protocol, dat something weh set. By the Ministry of Works a Jamaica. From ministry. Weh yuh a tell mi seh? The water boot is out of the protection. Understand? So I'm part a work, man, part a work. Yuh protect wi foot, yuh know. The glass, the vest, the helmet is protection, but water boot is out of the. Yeah, no, protect your foot. Boot on a whole, yuh nuh give wi no farmer boot, no hard boot, nothing. Protect your foot from water, from water boot a just true rain a fall now, but what about hard boot in general when no rain nah fall to protect wi foot from steel and dem something deh? Yuh nuh consider dat. Yuh a tell wi bout deduct out a di likkle beenie $250 weh wi a get already. So I want to remind everybody, Thursday we have another meeting here. Any other issue? A dat mi a seh, wi nah come a no meeting fi what? So wi come a meeting. Yuh see mi, when wi come a meeting, fi wi needs nah show. Him just a tell wi weh him a deal wid. Him just a tell wi weh him a deal wid. Yuh nah try meet. Meeting is a two-sided something, yuh know. Yuh nah tell. It's a two-sided thing, yuh know, bredda. Yeah, man. Yuh listen, yuh know, but yuh have to listen to wi too. And wi waan fi listen, yuh know, but wi waan yuh listen wi too.